Umay kan Agnes, mapantagi sursur itilako ta prutas kanat natang. Ni, anda ka magaya man gayam. Nagsapa ka matan. Tapno saan pa'y anapudot ti magmag na. Tapno makay paibus ta adagos kadag itilako ta. Mabit lang nga ron. Alaak ti basket ko. Urayan na kun ditoy. Ala, agawa am nga ron. Nanang, mapan kami agisursur ka ni Mylene kadag itilako may aprutas kan natang. Andan di tabangsal nga agururay. Ay, nagsapan anak ko. Di ka pa ilanagan. Ay, ababaw, tabangan kayo pa sa kayo mapanagisursor. Mamang ano na pudot to, nanang. Mga anak to no sumang petak. Sana balay ta nagkapi akon. Umanayon day jay. Makaambo ka nga rod. Sapay la ko mga rod. Tadaras kayo makaipaibos itilako yaw. Magantad la ka ay sakbay ang mapantamakitang dan ka ni Madam Magda. Wala ba kahit narigati sa na mga armusar. Nagruna kayo na dagsenti trabaho. Ay, nagrigat kat nga may nantibiyag tayo aya. Kaano nga ta aya abumak ng ti tao? Apay mang namnama ka bumak ng tayo pa'y. Kasano kumangay? Ay, saan mo lang na amo alakay? Habang may buhay, may pag-asa ko na dangaron iti Tagalog. Ay, sa bagay Ay, nati amam no makakalit iti balitok. Aywan anya. Awan lang at ati balitok. Ay, gamulwan tayo adaga ni Madam Magda. Bala mga dakidin. Adayaw ang mapasamak ti pampanunutan bakay. Agi na nata pa dito waiting shed, Mylene. Nabanog akon. Awan nga rod, uray siyak. Ay, aganos ta ata saan tayo umut anayan nakabaknang. Bagpay ti akin balay iti day ta nagdakkel a balay. Ang kaslawan agnanaed. Nabaknang siguro ti akin kuko iti day ta. Ang mga nuado ti balay na. Wangag paiswan niya. Jack pa'y nakita naglukat ti gate day ta balay. Isupay kumaalakwan ta no adag na dita. Ay, adda aglaplapusanan adamot mamirmiraot. Kas kumakadata. Umanay sala nga igatang ta iti bagas ken masida iti sumagmamanong aldaw ti masapulan ta nga gisursursur. Ket anusan ta Saan tayo matamangan no saan tayo nga aggunay? Ala, mapantaman nga ro na nagisursur. Umanayan day dyan nga inanata. Sana bali tabasitan to'y lako ta. Naibus ka di ba lang ti insursuryo alako yu kan ni Mylene anak. Wananang, kasi ti apo, nakapaibus kami mat. Kahit agisursur kayo man ay inton bigat. Unaw, tulungan na kami kanitatang mauijay uman ni Madam Magda. Ay, tulungan kayo pa ija umananang. Madima no binigat kami nga agisursur. May mayat no every other day. Malang nga rod. Sana bali, tasaan mo't asayang ti aldaw mau. Tadamat tagdan mau. Anya nga iti madama at trabahon nyo ija uman ni Madam Magda, nanang. Ay, agmulmula kami anak ka o. Sige nga ron, umaya mamamakimula. Napayagan na Jack nagpaspasya iti balay tayo iti Pilipinas. Kaya't ko ti agbakasyon ni Jay iti sumagmamanaw nga aldaw. May kagpaso nagbakasyon kayo, papa. Barang mabawasan ti stress yun dito Agsakit kayo, ang kapo iti stress yun. Kun nga raw diyo, na nga tumutun ti BP kas kada blood sugar ko. Iwasan nyo nga mindag iti maiparit amakmakan, papa. Nateng ati mayat akanan nyo. Oo diyo, kaya't ko pa'y mat nga umatidog ti biyag ko. Isu nga ro da kaya't ko ti agbakasyon tapno maliklikak ti agpanunod ditoy. Sika di makaambo ka nagitinegosyo tayo. Uwan, papa. Awan ti rumba nga pagdanagan nyo. Ti salon at chokit diya ti panunutan nyo. Napayagan nga wa nagigyan, ije balay ije Pilipinas, anak. Tanapayag mo to na nagikat ti sigod a caretaker tayo ijay. Uwan nga ron, papa. Nagrigat tumot nga minti agsapol iti mapagtal ka na caretaker. Ako winakman nga raw, tayo naksok na lang ti balay tayo ije Pilipinas. Padalosak.
O sige, Papa. Kahit aganad kayo, iti panagawid, jo. Agyaman ang iyo. Ay, sabay ko mga road ta marilaksa gini ka dakto ya Pilipinas. Makapaliday ngamin dito. Manipod na tayo di mamayo. Sara ko na nangasawa pay. Agam itatadan rumwara saksakitan ti bagik. Kasla kayat ko manan ti mga asawa. Tapno ada kumamat mga sikaso kanya. Ay, kahit ada-kada kayo dayta, Papa. Si kamot timay ng dagas kanyak itagayam. Kauna ta kababain mo no siya kakanayon ti dagdagasam. Talaga si ka. Ayos lang mat sa anak mo't nga grik-reklamo. Nakasagana kan. Eksakto kalkalpas ko anang armusar. Si kangay, ang mga nusaan ka man ananganan. Nanganak kon, friend. Narigat gayam ti mabisinan. Imbag atang mumday ta. Anya, sa dino nga iti mo na pagisursuran ta. Surutan tan na ti kalsada. Mala, mapantang arudan. Agi na nataman nandito yung waiting shed sa tayo tuloy tayo gisursur. Ha? Friend, Ha? tidak kalabalay. Nakalukat mo tan ti gate na. Unngag paiso. Si Mangpat siguro tiyakin ko ay tiday balay. Padasan tan sa ti mapanaglako dita Intalakwan, bareng gumatang. Mala, mapantang arudan. Apo, umay kami man. Umay da kayo kumalakwan iti natengkan prutas. Natengyo, kumatang kayo. Ha? Adan tao arumar iti balay. Umayan dito Ha? Puri narmat gayam. Ay, urayan ta. Anya ka day dagiti lako yu. Ay, gulay tilakok, sir. Prutas matilako ti kadwak. Sige, gatangak amin dagiti lako yu. Ha? Agpaiso, sir? What? Anya ka day tinagan mo? Ay, siyak ni Agnes, sir. Katisumat ni Mylene. Mabalin ka day nga alag ti cellphone number mo? Tano may busana kiti abasto anateng ket agpaituludakan ka. Ha? Ay, katuwa na, sir. Mabit lang. Itad ko ti number ko. Nanang, adda po rin ang amaamumik ni Mylene. Inala na ti number ko tako nanang agpaitulod iti nateng no maibusan iti abasto. Ngam, ay na, agar-aram mo ton. Anya, ay, baknang kaday. Siguro tagnanaad mo iti dakkel abalay iti batog ti waiting siya da kanayon may pagistambayan ken paginanaan ken ni Mylene. Ang mga no isutiakin ko ay tidakkel abalay anak. Sumbata maon. Ang mga no isunti mangilong aw kada tayo itirigat. Ha? Sige nga rod nanang. Sumbata kon. Lumakayan day jay ngam urayan Basta ag naudak tumutin iti dakkel abalay na. Ay, isurot na kami matin. Akin ni tatang mo anak ka. Abay ka di nga inawis nak diti balay sir. George, kunamun kanyag ta inaklon nak maiten. Ay, sige nga rod George. Kayat ko ama-ama mo tinaganak mo. Tana umanod da. Nakasaganak ang mga kalaysa kan ka. Basta ati daw dawatik lang kan ka. Asikaswan kan pagsirbianak. Ket siya kaon ti makaamu iti ami na kasapulan niyo. Urasan ka nga gisursur iti natnateng. Uwan George. Day talagayam. Saan ka mat siguro ang narigat a pagserbian? Sanak mat amasailan. Amom ka di a Filipina matlaeng ti muna nga asawa. Kasta ka di George? Ay, umay ka matagpasyar iti balay Tapno maam-amom dagiti dadakkel ko. Ay,
Pasensya kayo na iti pagtaingan, may sir. Marigrigat kami lang amain. Okay lang kanyak, nanang. No problem. Nanang, kuna kada kayon. Ta agbalintaon nga sa wakti anak yo. No umanugot kayo nga kasar kamay. Ay, no umanugot lakit diti anak may ay ka, umanugot kami meten saan ka day lakay? Ha? Ay, uwen. Da kayo iti anak may iti agtulag. No kasta, ayaban kayo nga ro diri je balay kayo. Ija kayo ngagnad. Malidayana knog may sa akijay. May baga ko ni ti anak ko nga ada kayat kung may kasara babae. Kaya di manugot met. Agam sakbay nga kalay sa kami kani Agnes. Agsubliak pa ija Hawaii, tada si kaswek. Ito nagsubliak kung titoy. Isun ti manakalay sa mi kani Agnes. Ket agfurgudak tol dito'y Pilipinas. Ay, katwan na, sir. Saan kayo amadanagan? Ta saan kami nga agbalin? Apadagsin ka na kayaw. Uray da kami ti paralinis, iti balay mau. Agyaman ang launay no kasta, nanay. Imakar kayo mat gayam. Kasano ngayon ti panagsursurta iti natenggan prutas? Ulitin mamati ko nam. Siyak, agi sursuri tinatang, amom ti sasawang Maylin. Asawaan naktun tibak ng Hawaiano. Pagisursuran nakpay lang itinatang. Ah? Ay, agdamdamag aklang mat gayam. Amangan kunak no kayat mo. Ang nagbaliw ka mat gayaman. Ay talaga, kan uray dagiti gagayim ko. Kayat kumatan asukatan. Kayat ko dagitay nababak ng mutan. Jakon kayat ti makikuyog kang kata saan ang mutan na marigrigat. Anya? Gaputabak nang kan, lipata mo tinagkadkadwaan ta? Ay napasensyakan Maylin, ngam kayat kumata mapadasan ti biyag tibak nang. Isarum bangalipata kung tinapalabas ko. Amay saak, amamirmirao. Ay, tulungan naklakay. Dalusan ta ti aglaw-law, ti balay ti agbalin amanugang ta. Tapno na bang lutakin kwa na, kat saan na ta papanawan? Panagkunak na sing petagbalin na manugang tabakit. Saan na tami nga ta basta papanawan? Rawan ti madingar aramidin ta. Sa bagay magkede Ay, may mayat latamat ano makita na nga agunay ta. Wen, awan problema kanyak. Narigregat pa iti trabaho ta iti ayan ni Madam Magda. Isu nga ron anas ka na binigat nga agdalus ta. Tasan mo't nagsit ti trabaho dito. Pawato niyo kumaray to ya kwarta, nanang. Ha? Nagado a kwarta? Abas to yu day toy. Mapana ko ni Hawaii tun bigat. Ket urayan niyo ti panagsubli. Ay, agyaman na ka, George. Ay, urayan mi nga ron ti panagsublime. Imakar kayo magaya man iti pagnaadan. Umay kayo kumaagato din iti mulayo idi anateng. At dangaminan umay abagyo ka sayang lumabagyo laeng. Anya? Saan mo ka diya makita ti sa aden me itan? Uray si kapay titang danak itan ket mabalain. Ay, no kasta. Saan nyo na kayat ti umay makitang dan? Ay, adun ti kwartak. Apay ko mga umayak pa lang makitang dan ngay. Agka-level ta itan, Madam Magda. Ay, ala nga Rod. Pasensyakan, no nadisturbo ka. Sige, patuloy akon. Ay, nagmayatan. Hindi, niya kukuha ba kahit... Ay, balto-baltog mo tabagin, di takot yun na kama. Nag-post call nga mentikotsun na lakay. Uray agtumba-tumbak dito ikit sa anak amasaktan. Italaga min ang makakutso na kitikas daw. Nag-post call kan naglawa ka ma.
Ura ang kinamat na dito ka mabalay. Mala, ipapas mo nga ron ba kahit kakaisuna nakaraman tayo iti kastoya klase ti panagbiag. Adda ko, mama, katulong tayo anya. Ha? Si Kamay. Urayam nga gawin di puriner manugang ta. Dahil sunto ti mangalay ti katulong tayaw. Narigat no da tayo ti mangalay ti katulong ta mga no da may baga ni George. Agibabain tayo pa'y mat itabakit. Naimbag tula no makapagkasaren da George kanti anak ta. Taure ipakita tanton ti tonay nga ugali ta. Ah. Ala, sikat ti makaamaw, hanay. Ha? Oh, Hay. di kag mulagat Kasta ti inawag dagiti agasawa ababaknang. Hanay. Ba nang tamatan ay so hani matan ati inawag ta. Apay ngay nanang, danda ni makabulanan. Ngam, saan matlaangan nga agsubli ni George? Saan pa'y maawagan nun? Ay awan pagdanagam anak. Taado pa'y ti kwarta nga imbati na. Umanay pa'y nga usaran tayo. Uray mano abulan asaan asumangpet. Unang makapadanag mo't. Imposible adinak manlawagan. Ang mga nobisi laeng. Urayam laeng anak ko. Nay, Agnes. Adda na pintas alugan ang nagsardeng iti batog. Ni, wangag paiso. Asino nga taday ta? Ay na, ni George Samet tanday ta. Lugan nan Samet day ta anak ko. Ha? Iso nga tangag paiso? Ha? Ni, Sabali mo tidim sa anak ko. Barumet agwapaw. wan nga rod. Asino nga taday ta? Asino kayo kadi, sir? Anyat masapulyo? Siya ti may sa kadagiti anak ni Papa George. Lading ita nga ibaga. Ang impimusayan ni Papa. Ha? Apay? Anyat impatay na? Naatake ni Papa. Anya? Kaya't pasensya kayo na. Ang ilako minto'y balay mi. Itatawanan ti amami. Barok, excuse me Sumingit akman iti sarita nyo iti anak ko. Apay nga ila ko yung to'y balay. Kat ada kami mat nga agnaad ditaw. Kan day George tinangibaga nga agnaad kami ditaw. Pasensya kayo na. Agam da kami ti adaan karbengan iti day ti balay. Katangay saan pa imot ang nagkasarda papakan ti anak yo. Awan ti karbengan nyo dito ibalay. Da kami nga anak na ti adaan karbengan nana. Ana, di yun ipilit, nanang. Pumanaw tayo dito yun. Anak ko. Banday ta. Naisa ko tayon dagiti gargaret tayo bakit. Agawid tayon. Magsibaklay ti gargaret nan Baklayan mo ta nakasako abadom. Tabaklayan mo ta ni Agnes ti bado na nakasakaw. Ala, mapantayon, nanang. Ay. Tatang, tani, itay pa nakaban ni kasi anak ni George Dentiri daw. Ururayin nan sa tirurwar tayo. Apay nga kastaw. Dakal mo ti karbagan ni Agnes iti na ito balay. Apay nga papanawan na tayaw. Sana nagkasarda Agnes ken George. Isungawan karbengan na bakit. Agawid tayon. Kababain. Itay pa yan nakakusilap ti anak ni George. Intayaw. Apay nga daka dito'y balay, Agnes. Ay, pakawanan na kumano nagbalinak ana pa nga si Ide Maylin, gayam. Natayon ni George, isungag subliak manan ang marigrigat. Agisursurak manan itinateng. Ay, awan kanyak day jayan, Agnes. Maragsakan ta nagsubli ka manan. Nagsubli man ang tigayim ko, akad-kadwak nga agi sur-sur-sur. Ay, agyaman na ka, tasan kagaya magimura kanyak, gayam.
Kunaklano din akon kaya tagayam. Apay kumaasaan ngay. Kat si kati best friend ko manipod elementary tayo. Nalpay ti Abaga mi kadananang kantatang, gapo itisan mi ni namnama apasama. Nagsubli kami nga rodi ti kinarigat, kat nagisursurak manan iti prutas kanat nateng. Kat dagitimat tadakkel ko, nagsubli damanan kan ni Madam Magda tapno makipurdiya. Halakastan, to'y pagayam mo, Agnes. Please like, share, and subscribe. Thank you.